بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, apre ki nou get, kouma enn introdiksion pou sa de dernie soura la, Al-Falaq avek An-Nas, nou get so bann verti, zot bann verti ansam, parski zot revinn ansam, e zot sabab an-nuzul. Nou get donk aster la bann ayat ki vedir dan bann soura la. Donk nou get azordi soura Al-Falaq, avan dernie soura dan Koran. Soura la apel soura Al-Falaq, parski dan premie ayat nou ena lemo Al-Falaq, قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. Dir ki mo pran proteksion avek Segner de Al-Falaq. Alor, bann informasion ki nou dir konsernan sa de soura la, se ki toulede finn revele dan Makka. Ena sertin, par exanp, dapre riwayat de Sayyidina Abdullah ibn Abbas, Qatada e enn group bann lezot sahaba ankor, zot dir ki li finn revele dan Madina. Allah subhanahu wa ta'ala dir, donk, nou rapel noumem ki sa de soura la finn desann, finn revele dan enn kontex kot enn Zwif avek so tifi, ouswa so bann tifi, finn fer ditor a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan enn fason okilt, zot pran so seve, zot finn atas li, tousala, zot met li dan enn pwi. Donk, la, Allah subhanahu wa ta'ala finn revel sa de soura la, dan lekel ansam ena 11 ayat, e a sak fwa ki enn ayat finn lir, enn ne finn large, donk sa travay la finn kase. Donk la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir li, dir, قل, dir. Donk nou isi, nou gagn lord pou dir, dir, أعوذ برب الفلق. أعوذ vedir mo pran proteksion, bi, avek. Nou dir, par exanp, أعوذ بالله, mo pran proteksion avek Allah, من الشيطان الرجيم, depi Shaytan le modi. Donk la, nou ena lemo أعوذ, ki vedir pran proteksion, bi, se enn prepozision pou vedir avek, savedir seli avek ki mo pe pran proteksion. من vedir enn prepozision, se enn prepozision pou montre depi kisannla mo pe pran proteksion. Savedir kisannla ki pou fer mwa ditor la, ki mo pe pran proteksion Allah depi li. Nou bizin konn servi bann prepozision, hein. Mem dan kreol, bien souvan, nou mal servi li. Mo pran proteksion avek Allah. Mo pran proteksion avek Allah depi ditor Shaytan. Kone dan kreol, bann prepozision bien feb. Ena fwa nou pa tro kone ki pou servi. Pran proteksion avek Allah. Ena dimoun, zot dir, zot pran proteksion avek Shaytan. Zot pa pe mean ki pran proteksion Shaytan, non. Savedir, zot pe mean depi Shaytan, depi lemal Shaytan. Koumsa, nou bizin konn servi bann prepozision bien. Donk, dan arab, li bien kler, li bien o pwin, kouma nou dir, قل أعوذ, mo dir, mo pran proteksion, bi, avek Allah. Isi, Allah, li rekonet kouma li servi lemo pou Allah ena رب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. Dir, mo pran proteksion avek Rabb, Segner de Al-Falaq. Alor, Segner, Rabb, lemo Segner, savedir boukou kiksoz. Savedir ki Allah subhanahu wa ta'ala, limem ki kree tou, limem ki pe donn tou zot sibzistans. Savedir, li pe fer tou seki ena pou existe, existe. Ki lebien, ki lemal, ninport ki zafer, nou pran pli gran kiksoz ziska pli tipti kiksoz, dan tou lakreasion, tou seki apart Allah, Allah subhanahu wa ta'ala inn kree li, Allah pe fer li existe. E li depann a 100% lor Allah subhanahu wa ta'ala pou existe. Savedir Allah limem ki inn donn sa ki pou fer ditor la, posibilite fer ditor, e limem ki kapav protez mwa kont so ditor. Pena nanye apart li, pena personn apart li. Kapav ena bann asbab, bann rezon. Par exanp, enn maladi, mo pran medikaman. Me sa medikaman la, li pa pou kapav fer nanye san Allah subhanahu wa ta'ala so dekre, san Allah so lord. Dife inn fer pou brile, lexanp, toultan nou pran lexanp sa. Dan nou akida, se enn lexanp ki boukou bann oulama pran. Dife inn fer pou brile. Sa so lalwa ki li'nn gagne, me Allah li odesi, li pa pou kapav brile tan ki Allah pa donn lord. Kan Allah ti donn lord dife pou vinn freser pou Ibrahim alayhis salam, dife ti vinn freser. Hein, donk, tou pas par Allah. Donk, si enn djinn, enn dimoun, enn ninport ki zafer, enn zanimo feros, pou vinn fer mwa ditor, se Allah ki, par so lord ki li pou fer mwa ditor. E si mo ena pou gagn proteksion kont li, se par Allah so lord. Donk, mo retourn la, li pe retourn, montre nou, retourn ver selwi ki finn kre tou e selwi ki pe fer tou seki zot kapav fer la, selwi ki pe fer tou kiksoz par so lord, subhanahu wa ta'ala. Donk, Rabb de Al-Falaq. Al-Falaq, ki ete sa? Nou pou gagn tradiksion, lob nesant. Savedir la, gramatin, kan li pe koumanse. Li koumans par as-subh as-sadiq. Apre li vini, vini, soley leve. Donk, Rabb de sa kiksoz la, de sa moman la. Alor, bann oulama explik nou ki Al-Falaq, dan lalang, vedir enn kiksoz kan li kase, li ouver. Enn klivaz omilie, li ouver. Par exanp, enn lagrin, kan li zerme, li ouver, lerla sa, nou dir zerm la sort la, non, pie la sort la. Ena boukou kiksoz, nou trouve li kase koumsa, lerla li ouver. Donk la, lanwit, ou gete, ou trouv nwar partou, kouma dan Koran mansione, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad minal khaytil aswad. Ziska ki, manze bwar, ziska ki zot trouv, zot fer diferans ant lalign blan ek lalign nwar. Difil blan, difil nwar. Be difil blan ki ete sa? Se kan ou get lorizon, nwar partou, ou trouv premie lalimier soley, li fer enn lalign blan koumsa. Donk, li kas sa nwarte la. Lerla sa lalign la, li grandi, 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 ziska samem ariv lezour. Donk, sa, li vedir boukou zafer. Li vedir, kan lanwit, lanwit avek tou seki li reprezante. Lanwit, li reprezant bann danze. Lanwit, bann ki ena pou fer move travay, zot fer li plis dan lanwit. Lanwit, li reprezant nwarte. E kan lezour li ouver koumsa, li reprezant lalimier. Donk, Rabb de selwi ki, depi lanwarte, li fer lalimier sorti. Hein, nou trouv lalimier. Dan tou le sans di mo. Par exanp, dan nwarte konpreansion, kouma bann dimoun ti ete dan jahiliya. Ena dimoun, li dan nwarte, li dan koufr, li dan shirk, li dan konfizion. Me enn kout, Allah ouver so leker, li gagn hidayat, li gagn konpreansion. Sipa kikenn fer dawa avek li, ouswa li gagn enn sign, la li gagn iman. Donk, dan sa nwarte la, ena enn lalimier ki'nn vini. Enn lexanp nou pran. Koumsa ankor, ena boukou bann lezot lexanp. Bann dimoun dan difikilte, Allah avoy enn led. Donk, sa led la, li vini, li vinn, kouma dir, enn klivaz, hein, li vinn kouma enn relief, kouma enn lalimier, kouma nou dir, lalimier o bout di tinel. Donk, sa se Al-Falaq. Allah montre nou, dimann proteksion, Segner de Al-Falaq. Limem ki, dan nwarte, li amenn lalimier. Dan tou le sans di mo. La, nou pran li, si nou anvi pran li dan enn sans, kouma bann mufassiroun, kouma bann ki tradwir finn pran, se lob kan pe ouver, kan pe koumanse. Hein, le matin, kan pe koumanse, lob nesant, kouma nou dir. Donk, قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق. La, nou pou trouve dan sa de soura la, ena sa prepozision la ki vinn min, ki koumans boukou ayat. Hein? Enn prepozision inportan ladan. Nou ena prepozision bi, savedir nou pe pran proteksion, li vinn zis apre أعوذ, أعوذ ب. Lot soura nou pou trouve قل أعوذ برب الناس. Isi nou trouv قل أعوذ برب الفلق. Lerla, من شر ما خلق، ومن شر, lot kote nou pou trouve, من شر الوسواس الخناس، من الجنة والناس. Donk, min, savedir nou pe pran proteksion avek Allah depi ditor ki sa bann ki mansione la kapav fer. Depi sa bann ki mansione la e depi zot ditor. Donk, من شر ما خلق. شر, se le kontrer de خير. شر, se le mal. Se tou ditor ki kapav ena. ما خلق, ما isi, so meaning se الذي. من شر الذي خلق. من شر ما خلق, du mal de seki li finn kree. خلق, savedir kree. Kisannla ki'nn kree? Allah ki'nn kree. Savedir, ou pran ninport ki ditor ki ena, pli gran ditor ki ena, mem Shaitan, li osi, Allah ki'nn kree li. Tou pouvwar ki li ena, Allah ki'nn donn li. لا حول ولا قوة إلا بالله. Pena okenn pouvwar pou fer ni dibien ni ditor, ni okenn pwisans, exsepte par Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir, ou kapav trouv enn ditor, ou kapav trouv enn danze, ki kantite gran li kapav ete. Me Allah, sa Rab ki mo adore, ki mo priye toulezour, mo dir so nom toulezour, limem ki'nn fer sa. E enn ki kapav protez mwa kont sa, se ki? Se limem. Donk, se li ki mo pe invoke. Allah pe montre nou sa, ena tawhid ladan. Min sharri ma khalaq, du mal, savedir tou lemal ki kapav ena, ma khalaq, dan tou seki li finn kree. Ki zafer Allah finn kree, tou seki existe apar Allah, Allah finn kree. Donk, nou pe dimann proteksion avek Allah kont tou seki ena apar li, ki kapav fer nou ditor. Min sharri, du tor, du mal ki ena dan tou seki li finn kree. Samem montre nou pouvwar dan sa de soura la, hein, nou ti trouve dan so bann fadail ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe fer, li ti pe pran proteksion kont sertin bann zafer kan sa de soura la finn vini, li finn lir sa de soura. Kouma nou ena dan hadith, par exanp, Abu Sa'id radiyallahu anhu, li raporte, kana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yata'awwadhu min aynil jan. Li ti pe pran proteksion kont lizie de bann dimoun, wa min aynil ins, depi lizie de bann insan. Falamma nazalat surata al-Mu'awwidhatayn, kan sa de soura la, Falaq, Nas, finn desann, alor akhadha bihima, li finn koumans lir li, li finn trap li for, wa nazal, wa taraka ma siwa dhalik, e li finn kit seki li ti pe fer avan. Donk, se proteksion iltim kont sa bann zafer la. Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha dir ki anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam kana idha ishtaka. Kan li ti pe gagn enn douler, enn problem, enn lemal, enn malez, ninport ki zafer, dizon enn douler, yaqra'u ala nafsihi bil mu'awwidhatayn wa yanfuth. Li ti pe lir lor limem sa de soura la, Falaq, Nas. Normalman, zeneralman, li rekomande lir osi Qul huwallahu ahad, a la limier de bann lezot hadith ki nou met ansam, hein. Al-Mu'awwidhat, nou apel li, kouma nou deza dir, Qul huwallahu ahad, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas. Wa yanfuth, e li ti pe soufle, falamma ishtadda waja'uhu. La, se spesialman kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti dan so dernie maladi, donk, li ti pe lir sa de soura la, li ti pe soufle, e kan so douler, so soufrans ti vinn for, li dir, Aisha radiyallahu anha dir, kuntu aqra'u alayhi, mwa mo ti pe lir sa lor li. Wa amsahu bi yadihi alayhi, mo ti pe pran so lame mem, mo ti pe frote, mo ti pe pas lor li. Nou, nou pran nou lame. Alor, Aisha radiyallahu anha, ki li fer, li pran Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so de lame, li pase. Ki fer? Raja'a barakatihima. Avek lespwar ki pou gagn zot barakat. Dan so lame moubarak ena barakat. Alor, li pas so lame mem pou gagn barakat. Alor la, dan sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala, li montre nou dimann proteksion kont trwa lemal, trwa pli gran lemal, kouma bann oulama dir. Premie, alor nou pou lir dan bann ayat ki vini, donk, Qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq. Alor, wa min sharri ghasiqin idha waqab, premie. Lot, se wa min sharri naffathati fil uqad, deziem, e trwaziem, wa min sharri hasidin idha hasad. Donk, wa min sharri ghasiqin idha waqab. Du mal de sharri, du mal de ghasiq. Ghasiq, li sorti dan leverb ghasaqa, vedir enn lanwit ki pe tonbe. Al-ghasiq, donk, se lanwit. Hein? Ghasaqa vedir enn lanwit ki pe vini, kan pe koumans fer nwar. Waqaba, idha waqab. Waqaba vedir li, kan, kouma dir, pli letan avanse, pli ou trouv fer nwar. Savedir li anvayir partou. Enn lanwit ki kan li vini, li anvayir partou. Ki vedir sa? Parey kouma nou trouve taler la, al-falaq, lalimier, li eklate, li sorti lanwarter ale, lalimier vini. Parey, ena enn moman, lalimier ale tigin tigin, lanwarter pran plas. Hein? Lanwit pran plas. Lerla, boukou bann lemal arive, boukou bann kiksoz, bann djinn sorti, par exanp, bann move zer sorti. Kouma nou deza lir dan bann hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dekomann vwayaze aswar, parski ena bann lemal, ena bann zanimo ki sorti sa lerla, ena bann dimoun ki fer ditor, zot abitie fer zot ditor, plis zot fer dan lanwit. Boukou pese bann dimoun fer dan lanwit, donk li reprezant enn lot kiksoz. Donk nou dimann proteksion avek selwi ki finn kree sa. Kan sa lanwit la pe avanse, li pe anvayir, li pe rantre. Donk sa se enn lemal kont ki finn pran proteksion. Apre, tou seki lanwarter reprezante, hein, mo pe dir lanwarter, lobskirite, tou seki lobskirite reprezante. Donk dan lobskirite, ena boukou lemal ki ena, donk nou pe dimann proteksion kont lobskirite e kont tou bann lemal ki ena ladan. Wa min sharri ghasiqin idha waqab. Wa min sharri naffathati fil uqad. Et du mal de an-naffasat. Le verbe, c'est nafatha. Nafatha veut dire souffler, Met lakras osi ladan. Kan ou soufle, normalman, ler sorti. Ena enn kalite soufle ki lakras osi sorti. Sa kisannla ki soufle koumsa? Se bann sorsie, bann sorsier. Dan nou langaz, nou dir bann longanis, bann treter. Alor, an-naffasat, li vinn, le verb se nafatha, naffath, li vinn dan pattern fa'al, ki ve dir sa? Sa ve dir enn ki toultan li res fer sa. Koumadir so travay sa. Naffath, se toultan li res soufle. E la, li met li o feminin pliriel, naffasat. Donk, laplipar nou trouve bann sorsier, bann madam fer sa travay la. Bann ki toultan zot res soufle avek lakras. Donk, ki sa ve dir soufle? Kan zot fer bann travay okilt, ena sa aksion la ladan, ki ve dir sa, bann ki konn enn tipe sa domenn la, zot pou dir ou ki normalman kan sa summon sa djinn la, apel sa djinn la, ouswa sa bann djinn la, fer enn kondision avek zot. Koumadir fer travay la, fer enn kondision. Alor, kan pe soufle la, koumadir pe bind sa kondision la, sirtou avek bann ne ki'nn mete, ena bann zegwi ki'nn pike, kouma nou ti trouve lot fwa la. Ena bann ofrann ki zot fer, ena vers disan, ena donn ofrann bann lezot kiksoz. Shirk plin ladan. Donk, ale, hein, fer enn kondision avek li, donn twa sa, donn twa sa, donn twa sa, donn twa sa, ale al fer enn tel ditor. Alor, travay la fer koumsa. Bann naffasat, bann sorsie, bann sorsier fer sa. Alor, nou pe demann proteksion kont sa bann la osi. Ah, sa, lemal la, li bien, bien. Ena dimoun dir lontan ti koumsa, aster la, non, aster la, wi, ena ankor koumsa. Boukou bann dimoun mars ladan. E boukou dimoun, donk, zot viktim, e kan zot viktim, zot rerant ladan zot osi. Sa ve dir, zot mars dan sa mem sime la, zot al get mem kalite dimoun, swadizan pou tir zot ladan. Sa dimoun ki fer ditor la, sorsie, sorsier la, zot al get limem pou tir zot ladan, finalman zot rant dan sa tourbiyon la. Pa gagn drwa sa. Enn mousalman, li'nn gagn problem djinn, ouswa li'nn ramas li par la, ouswa li'nn sible par kikenn, li pa gagn drwa retourn ver sa moushrik la, sa kahin la, sa sorsie, sorsier la, pou al rod gerizon avek li. Parski dan so prosede ena shirk, dan so prosede ena bann kiksoz ki kont nou din, ki kontrer a iman. Pa fer nanye malad. Si ou ena pou mor, mor. Ou ava mor shahid, inshallah. Aksepte soufrans la, pa fer nanye. Me pa al mars, pa vann sa. Pa akoz enn tigit soulazman, enn tigit gerizon, al mars dan shirk, al koste avek moushrik, al pran led avek djinn, kouma nou lir dan soura Djinn. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. Ena parmi bann dimoun, zot al pran led avek bann individi parmi bann djinn. Sa ogmant zot detres, zot destriksion. Pena nanye pou fer avek djinn. Hein? Ou kone ena tel ka la, ena tel kalou laba, ena djinn, ena saya lor li. Hein? Alor, tousala bann fos zafer, bizin fer boukou atansion. Alor, sirtou, hein, bann moushrikin, fode nou res bien, bien lwin. Ouswa bann kiksoz ki nou trouve ena shirk ladan, nou bizin res lwin. Li pa nou topik azordi, donk, an pasan, nou dir, hein, se enn zafer ki bien inportan, nou bizin fer boukou atansion. Nou gagn zouti la, Ayatul Kursi, kouma nou trouve. Nou ena sa trwa koul la, samem enn gran, gran zarm sa, si nou konn servi. Alor, finn revele dan sa kontex la mem, kouma nou ti trouve dan so Sababun Nuzul. Donk, من شر النفاثات في العقد. Al-uqad, se bann ne. Zot fer bann ne, zot atas bann kondision, hein? Si nou servi langaz sa bann dimoun la, atas bann kondision, fer kondision avek sa djinn la. Donn twa tel zafer, alor to fer tel travay, to fer tel dimoun ditor, donk atas sa ne la. Kouma zot ti atas 11 ne dan seve moubarak de Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam. E la, a sak fwa ki enn ayat finn lir, enn ne finn large, zot inn pik bann zegwi tou, dapre sertin bann mufassirin. E sertin, par exanp, Sayyidina Abu Ubaida, radiyallahu anhu, li, li dir ki sa an-naffasat, bann sorsier, bann ki soufle dan ne la, kisannla, se Labid ibn al-A'sam, so bann tifi. Donk, Labid, se sa Zwif ki ti fer sa travay ditor la a Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam. Ena riwayat montre nou ki so tifi, ouswa so bann tifi, ti donn li koudme ladan, ti fer sa travay la. Donk, dapre Sayyidina Abu Ubaida, radiyallahu anhu, se pe fer referans a sa bann la. E dernie ayat, ومن شر حاسد إذا حسد, e kont lemal de hasid. Hasid, li vinn dan lemo hasada. Nou gagn li dernie mo. إذا حسد. Hasada ve dir anvie. Anvie ki parmi bann pli gran lemal, se lanvi ouswa lazalouzi. Ena al-ghibta, ena al-ayn. Al-ayn vedir lizie. Savedir tou seki li inplike met lizie lor dimoun. Nou kone ki vedir sa. Ou'nn emerveye avek kiksoz ki dimoun ena, ou trouv seki li ena li bon, ena fwa li aret lor la, ena fwa li al pli lwin. Lerla li, kan li vinn dan leker, koumadir, ris leker, kouma dimoun dir ris leker lor dimoun, anvie dimoun. Alor, ena de kalite, ena al-ghibta avek ena al-hasad. Al-ghibta vedir dimoun la ena enn bon kiksoz, mo ti a kontan gagn sa mwa osi. Mo aret la mem. Mo pa anvi okenn ditor. Mo pa anvi okenn ditor. Mo kontan pou dimoun la. Sa, mo ti a kontan gagn sa mwa osi. Sa apel sa al-ghibta. Ok, ziska ler li ankor korek la. Bien ki li kapav amenn nou ver bann zafer ki pa korek. Apre, ena al-hasad, sa bien, bien grav. Al-hasad ki vedir dimoun la inn gagn enn bon kiksoz, mo anvie sa kiksoz la, e anmemtan, mo ti anvi ki li gagn ditor dan sa kiksoz ki, hein, tande, ti a bon sa fini, ti a bon li gagn problem ladan, hein. Ouswa li dir li, ouswa li anvie li dan so leker, ouswa dan so lespri. Donk, sa apel sa al-hasad. Malerezman, ena boukou azordi, les bann lezot, me dan nou kominote mem, ena hasad ant mousalman ek mousalman. Parski dimoun, zot iman ena defayans, e zot tawakkul lor Allah, zot krwayans lor Allah ena problem. Alor, enn mousalman pa kapav ena hasad. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tahasadu", napena, fode pa zot ena lanvi. Enn dimoun, fode pa anvie lot la la. "Wa la tabaghadu", e napa ena laenn, lanvi avek laenn, fode pa ena. Se bann zafer ki detrir dimoun sa. Nou bizin fer boukou atansion. Nou bizin toultan pe fouy dan nou leker, pe gete, atansion ena lanvi, atansion ena laenn. Enn dimoun inn fer mwa ditor, sipa, mo pa kone mwa, gagn problem ek li. Toultan mo bizin gete, eski mo ena laenn pou li? Si ena laenn, tir li. Parski li fini dimoun sa. "Wa la tadabaru", napa tourn ledo, hein, avek ou frer an Islam. "Wa kunu ibadallah ikhwana", e swaye, o bann serviter Allah, bann esklav Allah, bann frer. Right? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Iyyakum wal hasad", fer atansion avek hasad, "fa innal hasada ya'kulul hasanat kama ta'kulun nar al hatab." Parski hasad, lanvi, li fini, li manz bann bon aksion parey kouma dife, li bril, li manz dibwa sek. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yajtami'u fi jawfi abdin al-iman wal hasad." Dan leker enn esklav Allah, enn mousalman, enn mu'min, ena de kiksoz ki fode pa ena, se iman avek hasad. Savedir, si ena iman, pena hasad, si ena hasad, pena iman. De fason konplet, hein, sa pa vedir ki enn dimoun ena hasad, so iman inn ale net, non, me so iman pa konplet. Savedir, li pe manz dan so iman. Enn dimoun ki ena hasad dan li, ena enn problem avek iman la, ena enn defayans ladan. Hein, li bizin get sa bien. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Al-ayn haqq." Lizie, met lizie lor dimoun, li fer ditor sa. Se enn verite sa. Ena dimoun pa krwar ladan. Met lizie lor dimoun, se enn verite sa. "Walaw kana shay'un sabiqal qadri, alor sabaqathu al-ayn." Si ena enn kiksoz ki ti kapav devans al-qadr. Al-qadr, se Allah so dekre, sa kiksoz la ti pou al-ayn, lizie dimoun. Li pa devans Allah so dekre. De tout fason, al-ayn, se Allah mem ki, par so lord mem ki li pou porte. Trouve, lizie, savedir met lizie lor dimoun. E dan met lizie lor dimoun, ena hasad, nivo pli grav ki ena, kouma mo fek explike. Ena al-ghibta, mo ti anvi ena parey kouma li. Apre, ena enn ki pena move lintansion ditou. Mo'nn trouv enn zoli kiksoz, mo'nn trouv enn bon kiksoz, mo'nn emerveye par sa. Sa osi, li kapav fer ditor. Mem si mo pena move lintansion, enn dimoun avek so prop zanfan, li kapav, kouma nou dir, met lizie kan li emerveye. Alor, ki fer? Nou explik li dan enn fason bien sinp, ena enn laport lemal ki ouver, e lerla, lemal li fer. A sak fwa ki ena sa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ena, dan sans enn hadith, lizie, li kapav amenn enn dimoun dan kabar. E ena lot riwayat mansione ki, kouma dir, boukou bann ummati, zot mor avek lizie. Ki manier? Sa ditor ki sa fer la, sa fer zot malad, malad, ouswa enn fason dir, enn senario, kar ena plizier senario, fer li malad, malad ziska li mor. Donk, lizie dimoun, leker dimoun, se enn zafer bien serye, kouma nou dir dan nou langaz, hein, lizie manz feray, leker manz feray, li pa manti sa, vremem sa. Ou trouv dimoun la inn aste enn loto, dimoun pe anvie li, pe anvi dimal pou li parski lot la la pa'nn gagne, alor ou trouv li gagn tou kalite problem ek loto la. Enn verite sa. Alor, ki nou bizin fer? Premie, kan ena sa, savedir ena enn kiksoz, problem dan iman la ki ete, se pena ar-rida bil qada. Savedir ou pa satisfe avek seki Allah inn dekrete. Sa enn gro problem sa. Lot la la inn gagn sa, mwa mo pa'nn gagn li, mo bizin dir, be Allah inn trouv pli bon pou ki mo pa gagn li aster la, kav apre, ouswa kav zame. Mo bizin satisfe toultan avek Allah so dekre e toultan mo bizin anvi dibien pou lezot. Iman, selwi ki ena iman, se selwi ki ena, li kontan pou so frer, seki kontan pou limem. Donk, li'nn gagn sa, mwa mo pa'nn gagn, pa fer nanye, mo bien kontan pou li. Bizin ena sa satisfaksion la. Samem ki problem ki ena, dimoun pa aksepte Allah so dekre. Apre, toultan bizin fer dwa. Ou mem ou kapav met lizie, mem san move lintansion. Bon, kapav ena move lintansion la, mo ti anvi tel zafer, lot dimoun la ki'nn gagne, nou bizin fer enn training, nou pa bann sin nou. Nou bizin fer enn training, hein, tansion nou leker, tansion Seytan pe zwe avek nou leker. Anmemtan nou fer dwa, nou trouv enn kikenn inn gagn bon kiksoz, nou dir, Rasoul sallam inn montre nou, dir Masha Allah. Allah, Masha Allah vedir Allah finn oule li koumsa. Savedir mo pe aksepte Allah so dekre. Ouswa mo fer dwa pou li, Allahumma barik fi, oh Allah, beni li ladan, barakallahu fika, ouswa fihi, ki Allah beni twa ladan. Allahumma barik, tou sinpleman, oh Allah, donn benediksion. Fer dwa pou dimoun la. Pran nom Allah, kan ou'nn emerveye, mem san move lintansion, ou'nn emerveye, ou pa'nn pran nom Allah, lemal pou fer. Pran nom Allah, Alhamdulillah, Masha Allah, Allahumma barik, Allahumma barik fihi, oh Allah, beni li. Fer dwa, dir li mo fer dwa ki Allah beni twa ladan. Ay, sa enn zafer inportan e anmemtan protez oumem depi lizie bann lezot. Pa kone kisannla, avek move lintansion, ouswa mem san move lintansion, kapav fer ou ditor. Alor pran proteksion. Koul, kouma nou aprann dan bann fadail. Lir li kan ou leve, avan ou al dormi, kan soley leve, kan soley kouse, trwa fwa. Apre sak namaz, nou bizin lir li. Li rekomande dan sunnat sa, li sunnat sa, lir li sa trwa koul la, Ayatul Kursi, tousala, Soura Fatiha, lir li apre sak namaz dan bann azkar. Lir li ou soufle lor bann zanfan. Hein, ena boukou riwayat ankor, hein, nou pa pou gagn letan mansione. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou, bann sahaba finn montre nou, enn dimoun li lir li, enn dimoun li kapav lir li, li soufle lor bann lezot. Sa osi li posib pou soufle lor ou, soufle lor zot. Donk, boukou bann hadith ena, nou pa pou gagn letan mansione. Donk, pran proteksion avek Allah. Toultan dimann proteksion. E dernie zafer, nou dir, napa pavann ou bann zafer, napa montre ou bann zafer. Hein? Napa, kouma dir, fer vantar, get sa mo ena sa, get sa mo'nn gagn sa. Ena fwa ou pa pou kapav kasiet, me selman pa pran met divan dimoun. Ou pa kone ki reaksion dimoun la pou ena. Ou pa kone si pa li ris so leker enn tigit, si pa li emerveye. Ena fwa sa kapav fer ditor dimoun. Dimoun la, li prive de sa. Li pa'nn gagn sa, ou pran sa, ou nek display divan li koumsa. Ou pa kone ki santiman, li kapav, sa moman la, li gagn enn, so leker rise, get sa, mwa mo pena sa, li, li ena sa. Tousala kapav fer ditor. Mem enn ditor sikolozik ou kapav fer li. Alor, tousala, nou bizin get bien. Malerezman, zordi, boukou dimoun, zot vant zot bann zafer lor Facebook, lor social media, tousala pa fer. Hein, fode pa blage, kouma nou dir, blage, montre ou bann zafer, ouswa atraver vizielman montre li, ouswa dan lot fason. Soyons discrets, hein, enn mousalman, donk, li bizin res diskre. Li pa vinn vantar, li pa frime, li pa show off. Donk, kan fer tousala, lerla ki gagn lizie. Donk, ena ankor boukou pou dir lor la. Inshallah, nou va kontign enn tipe kan nou get Soura An-Nas. Donk, sa se meaning enn tipe, brievman, lor Soura Al-Falaq. Alor, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou tawfik pou konpran tousala, li donn nou tawfik pou lir sa bann zafer la, kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou, e toultan li donn nou proteksion kont tou sa bann kiksoz kont lekel li finn montre nou pran proteksion la, ki li protez nou, nou bann zanfan, nou bann fami, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou toultan, toultan res dan so proteksion kont Shaitan e kont tou seki li finn kree. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.